Olá pessoal, então mo ki nhos sta? N ta spera ma nhos sta tudu dretu, ok? Uh, mi também sta tudu dretu. Uh, N traze nhos novamenti o kontinuason di tema ki nu sta ta fala di komu lidar ku dinheru, né? Nu, nu fala num primeru momentu di kontestualizason di uh, modi ki algen ta, pamodi ki munti di algen ka ta ka, ka sabe lida ku dinheru i, i pamodi ki munti des es ta fadja. Dipôs tanbê nu ben nu fala di kes krensas limitantis ki sta pur ditrás di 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 pesoas ô ki sta pur ditrás di agir das pesoas, né? I, i nu odja di ma munti munti di kes izénplus. I nton N krê oji traze nhos go, ok, izisti krensas limitantis, talvês dja nhos faze kel lista ô dja nhos responde kes 3 perguntas ki N ki N faze nhos. Dja nhos faze-l i N ta kridita ma dja nhos konsiensializa, dja nhos dja nhos odja ma ten kes krensa limitanti. Agora e a kiston é, ok Claudia, ago kuze ki N ta faze gosi? N tene es, ne? Nton, ten soluson o ka ten soluson? Klaru ki ten soluson, tudu na vida ten soluson. I kal ki é soluson di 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 krensas limitantis? É faze un reprogramason, reprogramason mental. Sertu? Kuzê ki é reprogramason mental? É panha kes krensas ki é normalmenti limitantis, é krensas negativus, nton torna-l en krensas puzitivus, sertu? Nton tudu kel ki nu ta fla, tudu kel ki nu ta fla negativamenti nu ta inverti-l i nu ta torna-l en afirmasons puzitivas. Pur izénplu, un di kes krensas pode ser dinheru é difísil di ganha. Envês di nu fla, Hum, fórti dinheru é difísil di ganha. Kuzê ki nu debe fla ô kal ki é fórma kurétu? Nu pode fla, Dinheru ben pa mi, ben pa mi ku fasilidadi, através di nha konhisimentu i através di nha abilidadi. Bom, ten monti pesoas ki ten konhisimentus, ki ten muntis abilidadis. Nu entantu, es tene kel krensa limitanti li ta fla, Kredu, ma forti difisil ganha dinheru, forti difisil ganha dinheru. Es sa ta ripiti-l konstantimenti. Nton, kel ki nu ta ripiti tanbe, pesoal, universu ta traze-nu, ne? N ka se si nhos ten konsiensia di lei di universu. Nton, el ta traze, ta traze tudu kel ki nu ta fala mariadu, tudu kel ki nu, asin komu tanbe ta traze tudu kel ki nu fala di dretu. Nton, si nu tiver ki skodje entri fala mariadu i fala dretu, nu skodje fala dretu, ka si? Nton nu fala di formas puzitivas, nu traze pa nos kuzas puzitivus. En ves di nu fla novamenti, dinheru é difisil di ganha, nu fla dinheru ben pa mi, ben pa mi atraves di nhas abilidadis i atraves di nhas konpitensias ki N ten. Un otu kuza ki nu pode fala, ki nu pode fla é, tipu fala di dinheru é feiu. É un krensa, ka simé? É un krensa mariadu. Nau, fala di dinheru é ka feiu. Fala di dinheru ta torna-m más konsienti i, i talvês más próspiru, ka simé? Nton, fala-l di forma puzitivu i fla-l, ok, dinheru, fala di dinheru ta torna-m más konsienti, né? I ta torna-m más próspiru. Kel-li é un forma puzitivu di fala del. Envês di fla ma dinheru Ô kenha ki ten dinheru m'é ganansiozu, ka simé? Kela é krensas novamenti sima N ta fla, envês di nu fla kela, nu pode fla dinheru ta permiti-m djuda más pesoas, dinheru ta pô-m vive ku liberdadi, ka si? N ta kridita ma nhos ta lenbra di kel primeru krensa ki N falaba sobri dinheru é dimonieku. Ala envês di nu fla kel-la, nu pode fla, Dinheru é un feraménta. I el é mésmu. Dinheru é un feraménta ki ta pô-nu konsigi kuzas, ta pô-nu konsigi koizas i konsigi koizas tanbê prinsipalmenti pa algen, ta ta pô-nu konsigi djuda algen, pesoal. Nton nu nu tra kel kel ideia di dinheru komu forma mariadu, pensa na dinheru mariadu. Nau, dinheru é un feraménta ki Deus permiti-nu pa nu ten. pa nu pode djuda, pa nu pode djuda nos kabésa, pa nu djuda nos fidju, pa nu djuda nos komunidadi, pa nu djuda nos igreja, pa nu djuda tudu algen ki ta meste pa nu djuda-l. Pamodi si si nu nos é sienti ma ten pesoas ki ten txeu dinheru, ten pesoas ki ka ten dinheru tanbê. Nton ten monti pesoas ki ten dinheru i ta djuda kes algen ki ka ten dinheru. I nhos imajina si ka tivesi dinheru éra modi? Nton nu faze nu pensa na kuzas puzitivu. Dinheru ta permiti-nu djuda pesoas, dinheru é un feraménta, dinheru é inerjia, ok? I é muita inerjia. En vês di nu fla, pur izénplu, i sô kenha ki nase riku. ki ta enrikise, né? Sima N fla nhos otra vez, el é un krensa negativu. Nu pode fla nau, ami N ka nase riku, mas ami N ten, si N konsigi planeja ku intilijénsia i N faze stratéjias sértus, N ta konsigi rikise. I monti pesoas rikise pamodi kel-la. Ki ta rikise algen nen é ka skola sima nu ta fla, oh ken ki ten skola, no, kenha ki ten kabesa ki ta enrikise, ok? Nton nu poi novamenti puzitividadi na tudu kuza ki nu ta fla, ok? Ora ki nu ta fla pur izemplu ma si N ganha munti dinheru ma nhas prublemas ta kaba, oh é kela koiza otra vez, será, ne? Si N ganha. Munti dinheru, dinheru ta kaba, será? I sima N fla nhos, si N da nhos 500 mil, 500 mil kontu na mô, kuzê ki nhos ta faze ku el? Né? Si nhos ka ten un planejamentu, si nhos ka sabe kuzê ki nhos ta faze-l, modi ki nhos ta jeri-l? Nhos ka ta jeri-l i dos dia, otu dia, el ta kaba ku, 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 ku tirmina, ok? Mas, i, i, i dinheru ka ta kaba ku prubléma, sima nu fla, prubléma e, e ta izisti, ta kontinua ta izisti sénpri. Óra ki nu ten un prubléma, nu ten ki sabe infrenta-l, nu ten ki uza kabésa, nu ten ki para i pensa, ok, modi ki N ta kontinua ta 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 infrenta-l ô ta ultrapasa-l, ok? Nton, sima N fla nhos, é prisizu nu toma konsiénsia ma nu ten es krénsas, nu ten kes krénsas limitantis li i nu pode reprograma nos kabésa di forma puzitivamenti i nu ultrapasa-s, né? Nton, pa isu, é prisizu nu ripiti kes afirmasons li muitas das vezis pa nu pode, pa nos kabésa pode ba ta abitua ku el, pa ba ta pensa na el di formas puzitivu diariamenti, asi nu ta konsigi reprograma i nos menti. I nhos pode pratika tanbê, nhos pode skrebe, N ta fla nhos li sin sin é purtugês, mas Pa nhos tudu dia nhos nhos labanta ki algin ki ten difikuldadi ku dinheru nhos labanta nhos fla kela eu mereço abundância e sei gerenciar meu dinheiro de forma sábia eu mereço abundância e sei gerenciar meu dinheiro de forma sábia ora ki nu ta fla kela tudu dia kel afirmason li tudu dia tudu dia nu ta reprograma nos menti en vez di nu sa ta atxa difikuldadi na dinheru Nu ka ta atxa-l más i tudu kuzas ki é bon, tudu kuzas ki ten aver ku dinheru, el ta ben di uma fórma kuréta. Nu ta konsigi kumesa ta guarda-l, nu ta konsigi paga nos, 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 nos tudu nos afazeris ki nu ten mensal, nu ta konsigi ta kumesa ta jerensia-l di midjór fórma. Mas tanbê ten alguns dikas ki N kria trazeba nhos ô midjór konsedjus né ki N kria trazeba nhos lisensian ki é kiston di no kenha ki ten kes prublémas mental ku dinheru ki es ten kes krensas li un bon fórma tanbê di ultrapasa-l é sta djuntu ku pesoas ki di uma serta forma ten un pensamentus ao kontráriu, ten pensamentus puzitivus, ten un pensamentu grandi, ta pensa di kuzas dretu, ka simé? Nton konversa ku kes pesoas munti bes li pode traze-u susesu finanseru. Nhos sabia di kela? Né? Si nhos sta rodiadu di pesoas ki so ta pensa na skasez, so ta pensa, oh dinheru ka ba, i, i ta kontinua ta fala kela, nhos ta kaba ku afunda más txeu. Nton nhos serka di pesoas ki ta pensa diferenti, ki ta pensa grandi i, i sertamenti nhos ta prendi, nhos ta prendi más uh, uh, i nhos ta kumesa ta odja kuzas di formas diferenti. Si nhos tanbê pode, um, nhos nhos lé Uh, nhos djobe kuzas en vez di nhos tene telefoni so pa djobe Facebook, pa djobe Instagram e pa djobe kes la di kes muitas kuzas ki ta kontise mariadu asi, nhos utiliza feramentas digital dretu, di un forma dretu, nhos kumesa ta i piskiza ki forma ki nhos ta faze, modi ki nhos ta faze sobri edukason finanseira, modi ki nhos ta guarda, modi ki nhos ta gerencia e midjor forma, ok? Ki é un forma em termos intelektual, nhos aumenta nhos intelektualidadi. Uh, nton nhos evita kes, kes, kes influências negativas la di sta ku pessoas ku, ki ta pensa mariadu, pa nhos pode odja si nhos ta foka na positividadi, nhos ta pasa ta foka, nhos ta pasa ta, ta, ta fala e ta ser, nhos ta kumesa ta prospera a nível di nhos menti. Un otu questão tanbê é pa nhos transforma nhos linguagem sobri dinheru, ka simé? Fala-s kuzas ki ta pamodi palavras, palavras, N ta kridita ma nhos sabe di kela, palavras ora ki nu tra di boka e ta realiza, ka simé? E ta kria realidadi. Nton ora ki nhos kumesa ta fala, abordajen kumesa ta diferensia, ta kumesa ta muda, aí nu ta pode muda, digamos assim. Ora ki en vez di nhos fla N ka pode paga isu, N ka pode paga keli. Nau, pamodi ki N ka pode paga keli? En vez di fla N ka pode paga keli, pensa, modi ki N pode jera un renda extra, pur izénplu, pa N konsigi, né? Ou N kre un sapatu novu, modi ki N pode, kuzê ki N pode faze, né, pa N konsigi faze un kuza? Ok, si mi N ta transa kabelu, xa N transa un kabelu fin di simana ô si N ben ba kunpra-l, si mi N ta faze un renda, xa N faze un renda un ês si N ta ba faze-l, né? En vez di fla, N ka pode paga kela, nau, nada disu, fla, modi ki N ta konsigi faze pa N pode ten un dinheru a más, diskulpa, pa N pode paga. En vez di nhos fla dinheru é N ta troka dinheru pa tudu, né? Kela tanbe, sima dja nu odja, é ka nu fala txeu di kel kistãu di amor a dinheru, kela ki é mal, ki nu ka pode fla, ka simé? I nu ten ki odja ma dinheru é un feraménta. né, pa nos liberdadi, pa nos liberdadi finanseira, pa nos liberdadi a nível di várias outras coisas. Nton el é un ferramenta apenas e ki nu dadu don ki é pa nu faze, pa nu sabe gerencial. Nu evita fala N sta kebradu, N sta foadu, né? Kela go universu ka gosta, pamodi kantu más bu fla ma bu sta kebradu, más kebradu bu ta fika. N tene poku dinheru ou dinheru ki N tene sta kuazi ta kaba. Ka simé? Meste, meste i djobe forma di, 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 di faze un kuza ô faze kel otu. Agó ki nu fla nu sta kebradu, nu sta ta fla universu ta ripiti, ta traze-nu más kebradeza, más pobreza, más pobreza. Nton nu ivita di fla kel palavra la. Pô, asvês algen ta ten dinheru, si krê ten dinheru ta fla N sta kebradu. Nau, ka nu fla kel-la nau. Fla dinheru ki N tene sa ta kaba, sa ta aprosima di kaba. Mas N ten fé ma Deus ta da-m más, ô kuzas asin du jéneru, ok? Nton, nu, nu, nu torna nos linguajen más enrikisidor, ka simé? I un, un otu kiston li sin tanbê é kiston di selebrason, né? Nhos selebra konkistas, pikenus kuzas. Sikrê N konsigi un dinheru ki N bende un garafa di agu, Konkista, é un konkista ki N konsigi. Ka sima nhos selebra, nhos selebra pikenas konkistas, ok? Pamodi as ves kes pikenas pruminoris li, pa más pikinoti es seja, e ta djuda-nu a konstrui un novu stória, e ta djuda-nu konstrui novus kuzas. Nton, pa pikenu ki kuza seja, nu selebra-l, ok? Nu muda nos linguajen i nu selebra kes pikenus konkistas. I N ta kridita ma, ma, ma e ta faze grandi sentidu pa kenha ki kre faze reprogramason mental. N ta traze nhos novamenti un izersisiu, né, izersisiu 2, ki é pa nu faze reprogramason da menti, nu kria, nu panha na un bloku, nu faze 2 lista. Nu kria primeru lista sobri kes krensas limitantis ki nu ten nun koluna, ka simé nu skrebe krensas limitantis i nu nhos inumera tudu kes krensas ki nhos ten. Dipôs, na kel otu linha ô na kel otu kuluna a sigir, nhos skrebe nhos prugramason, ok? Ô nhos nhos krensas puzitivas a nível di kes krensas negativas ki nhos ten. Nton, N ta kridita ma si nhos faze kel-la, nhos ta konsigi transforma kes krensas negativas na krensas puzitivas i nhos ta konsigi midjora nhos saúdi finanseira. Ok, nhos faze es izersísiu li, kes ki N sa ta fla nhos, e ta traze-nu a konsiénsia, e ta traze-nu a intende ma di faktu kuzas tene, nu ta sa ta fala ku menti, menti ta sta klaru di kuzê ki nu sa ta fala i nu ta konsigi muda-l, nu ta konsigi muda-l midjór. Nton, pa finaliza kel série di 3 di 3 kistons li, un kiston ku kes 3 alinhas li ki N traze nhos a nível di kontestualizason, a nível di krensas limitantis i a nível di reprogramason mental, N krê traze nhos algun dikas, alguns kuzas ki nhos pode faze tanbê pa nhos midjora, né? Ki, ki não só rekonstrui ô reprograma menti, mas ábitus ki ki, ki munti pesoas ten, ka simé, a nível di, di, di saúdi finanseira, ki pode faze, ki pode midjora. Un des ki N ta traze nhos li é kistãu di konpra. Óra ki nhos sa ta ba faze konpra, kistãu ki, pergunta ki N ta faze nhos, óra ki nhos sa ba faze konpra, nhos ta faze lista di konpra? Nhos ta faze kel-la? Nton, si nhos ta faze kel-la, nhos fla-m. Nton, lista é midjór kuza ki nhos ten. Óra ki nhos faze lista, nhos ta ten más konsiénsia di kuzê ki nhos ta ba kunpra i nhos ta bai dirétu pa nhos ba faze kel kónpra, ok? Pamodi monti bês óra ki bu bai sen nada, bu ta panha tudu kel ki bu atxa, bu ta kumesa ta panha, bu ta panha, bu ta panha, bu ta panha. I un otu kiston tanbê é, é ten monti pesoas, nhos sabe ma ten monti pesoas ki ten inpulsividadi na kónpra. E ta bai, ta kumesa ta panha, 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 óki xinti e ta ba paga, e ta paga monti dinheru, asvês ta kaba ku ku sai di kel orsamentu ki tinha ki tinha planejadu. Pa kes pesoas ki ten inpulsividadi na kónpra, un kuza ki es pode faze, un pergunta ki es pode faze é, es ta pega kel kuza ki es ba pega, ta da sénpri kel sensason, xa-m kunpra, ta pergunta, N meste di kel kuza li gósi? Nton, óra ki bu pergunta, ki bu odja ma bu ka meste, respira fundu, bu konta un, dos, três, bu dexa la, bu ba bu kaminhu rápidu, sai bu bai. Bu ta odja ma bu ta kaba ku ka kunpra-l. I si bu faze kel ábitu li sénpri, e ta kaba ku, bu ta kaba ku dexa di faze-l ô bu ta kumesa ta faze kónpras más konsienti, digamus asin. I un otu kiston tanbê é ka gasta dinheru na kuzas ki é ka útil. Nhos gasta dinheru na kuzas úteis, né, kuzas dispensáveis ki nhos ta meste pa di faktu pa nhos pode garanti ki nhos dinheru ta txiga pa paga tudu kes dispéza. Un kiston tanbê li sin é pa nhos faze nhos planejamentu finanseru na sintidu di nhos anota tudu kes nhos salárius ô entradas di dinheru ki ta ten i di un otru ladu nhos anota tudu kes dispézas ki nhos ten fin di mês. Si tudu mês nhos faze kel-la, nhos ta konsigi intende ma nhos meste xis ô nhos meste paga xis ma ta resta tantu. Ka nhos ta faze kel diferénsa, nhos ta odja. Si tudu bês nhos faze kel-la, nhos ta kumesa ta ten más konsiénsia finanseru, nhos ta kumesa ta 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 mi N ta fla txeu na kel kiston di guarda, ki é kel kiston di poupansa, má nhos ta kumesa ta ten más rezultadu finanseru, ok? Un di kes kuzas pode ki pode djuda nhos, para alén di nhos skrebe na kel-la, N ten un panilha finanseru ki pode djuda nhos, si nhos meste nhos ta fla-m, N ta dexa nhos el na na komentáriu tanbê. Mas tanbê ten munti aplikativus ki nhos pode baixa na Play Stores ki ki é di kes apps finanserus, nhos ta piskiza kela i nhos ta atxa monti, nhos ta kaba ku, nhos ta djobe kal ki ki é midjor, nhos ta faze. Un otu kiston é pa nhos diversifika nhos renda, nhos renda kon ken diz, nhos ranja algun otu kuza extra pa nhos faze, asi ta permiti nhos ten mas folga finanseru. Nton, si nhos muda di mentalidadi i i. Nhos, pa nhos muda di mentalidadi, nhos meste faze asons konkretas, ok? Nhos meste troka nhos ábitus pa nhos faze. Un otu kiston li tanbe é pa nhos pratika gratidon. Nhos pratika gratidon pa dinheru. Nhos labanta sedu, nhos fla, Dinheru, obrigadu pa bu izisti. Obrigadu, obrigadu, obrigadu pa bu izisti. Pamodi gratidon ta trae más abundánsia, sénpri. Gratidon na tudu ladu di nhos vida. Si nhos pratika-l, nhos ta traze abundánsia pa nhos vida. Ok? Uh, i un otu kuza, nhos dexa di reklama, ka nhos reklama, pamodi reklamason ta traze nhos más kuzas negativus inda. Nton, ka nhos reklama. Nhos ripiti sénpri, Ami é gratu pa kes entrada di dinheru li ki sa ta entra, mi é gratu pa tudu oportunidadi finansera ki, ki pode sa ta txiga. Ok? Nhos fla kela tanbê txeu. Ami é gratu. Pa tudu entrada di dinheru ki N tene i pa tudu kes oportunidadis finanserus ki sa ta txiga. Nton nhos xinti, nhos xinti kel kel oportunidadi ta txiga li, N ta garanti nhos ma kuzas ta bai midjór. I i pa nhos faze kel-la, nhos fitxa nhos odju, nhos vizualiza, nhos vizualiza imajen, pur izénplu, modi ki nhos ta gostaba pa nhos tinha vida finansera ideal, né? Nhos imajina. Mó ki nhos ta xinti óra ki nhos tene dinheru sufisienti. Nhos imajina kuzê ki nhos ta faze ku kel dinheru i ki oportunidadi ki el ta trazeba nhos, ok? Nhos i pamodi puder di imajinason tanbê é un kuza é un kuza inkrível, ok? Óra ki nhos ta nhos ta imajina kuzas ta kaba ku txiga na nhos, mas imajinandu já tendu, nau ó ki N ten, nau, tendu el, xinti nel, né? Bu sta imajina ma bu sta ta ten un karu. Ka imajina ó ki N ten un karu. Nau, imajina dentu ki kel karu ta abri porta, ta entra, ta xinta, ta da xavi, ta anda tudu sidadi. Nton imajina ma dja bu tene-l. Pamodi puder di imajinason é é fulkral, ok? I sima N fla nhos, universu ta traze-nu kuzas. Ó ki nu fla palavras, universu ta traze-nu. Si nu imajina, universu ta traze-nu. Nton, si nu tiver ki skodje entri mariadu ku dretu, nu skodje kuzas dretu. nu skodje sénpri kuzas dretu, nu ta odja ma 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 nos vida finanseru ma ta muda. I pa N fla nhos pa tirmina, ma nos rezultadu finanseru, né, ta dipende di nos mentalidadi ki nu ten, di skolhas ki nu krê ten. Dinheru, fala di dinheru é ka sô fala sobri númerus, mas é fala di mentalidadi, né, di kabésa, di kuzê ki nu ta pensa. Fa i si nu krê reprograma nos menti pa nu atrai dinheru, nu ten ki faze algun kuza, nu ten ki muda, nu ten ki muda kes krensas ki nu ten, nu ten ki muda nos linguajen, nu ten ki muda nos negatividadi i nu ten ki toma ason, ok? Nton, si bu tiver ki faze-l, faze-l gósi, pratika kes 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 ábitus ki N fla ki N dexa nhos li. Kantu más idukason finanseru bu ten, más bu vida ta ser prósperu. Ok? Nton éra kel-la ki N kria trazeba nhos, kel-la ki N kria partilhaba ku nhos. Sima N flaba nhos anteriormenti, ami é coach finanseru, N ta djuda pesoas a nível di modi ki ta modi ki ta faze se se idukason finanseira. Si nhos krê apoiu ô si nhos krê pa N djuda nhos tudu mês ô tudu simana, modi ki nhos ta faze kel panilha sima N fla nhos, faze, skrebe. N ten un prugrama mutu interesanti ki txoma Fine Mind Business, e ta fala justamenti da jestãu efikásia finanseira. Nton, si nhos kizer, si nhos krê sabe más, nhos dexa-m sabe. N sta li pa nhos i prontu. Djuntu nu ta faze kuzas más dretu, ka simé? Nton, N ta dexa li disponibilidadi. Nha nómi é Cláudia Robalo i si nhos kizer pa N traze nhos otu tema dentu di kel kistãu finanseira li, nhos pode dexa-m na kumentáriu. N ta traze nhos más informasons. Nhos fika dretu. N ta spera ma kuzas ki N fla foi útil i prontu, N sta li pa kel-la. Agradese a Deus i a nhos tanbê pa nhos pasiénsia. Nhos fika dretu ti otu dia.